Üniversite yolunda halkın makine mühendisliği ile ilgili neler bilip neler bilmediğini öğrenmek için Viga'da. Makine mühendisi ne iş yapar? Makine mühendisi, makine işleriyle uğraşan bir elemandır. Makine mühendisi. Makine mühendisi, sanayi, büyük sanayide. Makine mühendisi makinelerle ilgili tasarım yapar. Gereken yeni makineleri herhalde üretecek. Makine mühendisi makinelerin çalışmasını inceler bence. Makine mühendisi makinelere bakar, makineyi yağlar. Yani makinelerin kurumuyla ilgili. Makine mühendisi yani makineyle ilgili bir iş yapar da nasıl değilsin şimdi yani. Metalurji mühendisi ne iş yapar? Metalürji onu bilmiyorum. Metalürji, maden aklıma geliyor. Metalürji değil, metal işleriyle uğraşan adam demektir. Onu bilmiyorum. Metallerin erime ısıları falan filan yani. Malzeme mühendisi ne iş yapar? Malzeme mühendisi o malzemeyi üretecek kişidir. Bilemem ki valla. Malzeme de temin eder herhalde. Malzeme mühendisi var mı? Malzeme. Makinelerin diğer işleyebilmesi için gerekli aletlere sağlar. Ne iş yapar acaba?